Pausa està amb jo, mano. Pausa està José Ramiro. Ya visto la yelta. Ya visto la yelta. Voy al pino. Voy a recoger la granada de antes, estoy muerto. Voy a la casa, cabrones. ¡Hay rojos desertando! ¡Muerto! ¡Médico azul cerca! ¡Médico azul cerca! ¡Médico azul!
Vale. Muerto, sale.
¡Ah, mierda! Estaba seguro puesto, qué suerte. Loco, El puto seguro. El puto seguro, Te he visto tío. la sombra por ahí entonces. Muy buena. Digo, lo he visto y he dicho, digo, Ha quedado todo grabado, ¿eh? ¿Cómo has hecho, eh? Te has quedado mirando el... digo, y he visto tu casco y digo, Dime. Dime. Voy para ti. Nada, ahora cuando te maten recogemos y nos tiramos. ¿Vale? Yo tengo que estar en casa. ¿Tú estás muerto? Sí, lo matan. Qué susto, hostia, ¿qué así? Nada, cuando me quede aquí, cuando te maten vamos a recoger, ¿vale? Vale, por hablo. Yo sí. A no ser que te vas a un médico. Aquí. Me ha entrado uno, ¿eh? ¿No? No sé, me ha cargado uno, pero había otro. Muerto saliendo. Me maté yo otra vez. Muerto saliendo. Esto es un laberinto. ¿Eh? Sí. Siguen dentro, ¿verdad? ¿Eh? Siguen dentro, ¿verdad? Vamos a intentar otro día. ¡Muerto! Me voy. Nos vemos. ¿Te ha acabado? No, me han matado.
¿Se acaba ya? Bueno, chicos. Hasta luego. Nosotros nos vamos ya. Ah, vale. Muerto en el spawn. Se va la foto del equipo Roche. ¿Eh? El único apoyo que tenía es de 3 snippers uno. Nosotros nos vamos. Yo sé de montar el M4. Es lo mismo. Tiene que ser. Creo que hoy nos vemos, ¿vale? Ya hablamos por el WhatsApp, ¿va? No. Vamos para allá ya, ¿no?